Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Урӕд ӕрцыд наркотикон буарад лирикӕйы стыр парти. Додасӕм скъолайы ӕрмдӕсныйы аивады къорды ӕмӕ ӕвзонг техникты станцӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ базонгӕ сты кӕрӕдзийы куыстытимӕ. Я делаю башню, в которой наши предки прятались от врагов, защищались. Хуссар Ирыстоны теннисисттӕн хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыд Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг дунеон турниры. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан абон фембӕлд районы скъолатӕ ӕмӕ хъӕуон администрацийы сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ хыгъдсарӕзта афӕдзы дӕргъы саразын цы бантыст, уыдӕтты фӕдыл. Фембӕлды ма хайад райста хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти, хъӕуон хӕдзарады министр Плиты Витали. Хъуылымбегты Доменти дзуаппытӕ радта ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмы фарстытӕн. Уыдон сӕ раздӕр уыдысты фермерты проблемӕтӕ дон, рухс ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтӕдты фӕдыл. Дзырд ма цыд ахуырады проблемӕты тыххӕй дӕр. Когда ученик выходит из школы, и он нормально читать и писать не умеет, мы виноваты в этом, и мы перед ним преступление совершили. Мы его в жизнь выпустили, не обученный, мы ему предложили. Вот об этом надо думать, когда мы говорим о модернизации образования, и только на это направлены наши помысли, наши цели, да, Поэтому давайте здесь тоже вместе, я еще раз говорю, ни о каком сокращении, когда подбрасывают вам вот эти идеи, не предполагается. Хуссар Ирыстоны урӕд ӕрцыд медицинон препарат Лирика стыр парти. Уый хауы наркотикон буарадтӕм. Законмӕ гӕсгӕ гӕнӕн нӕй йӕ парахат кӕнынӕн. Стыр зиан хӕссы адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ пайда кӕныны ныхмӕ тохы управлениимӕ иумӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы 14 февралы ӕрурӕдта Хуссар Ирыстоны парахат кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм медицинон препарат Лирикайы стыр парти. Партия указанного вещества, состоящая из 129 капсул общей стоимостью более 40 тысяч рублей, изъята у гражданина республики Гусалова Дмитрия Николаевича, 97 года рождения, в момент пересечения государственной границы Республики Южная Осетия с Российской Федерацией в пункте пропуска Верхний Рук. По результатам разбирательства гражданин Республики Южная Осетия привлечен к административной ответственности по пункту А статьи 3 и пункту А части 2 статьи 4 Закона Республики Южная Осетия об ответственности за незаконный ввоз, приобретение, хранение, сбыт, а также немедицинское употребление лекарственного препарата «Лирика» и его аналогов, в состав которых входит действующее вещество прегабалин. Дзауы районы тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ацы адӕймаг ӕфхӕрд ӕрцыд административон ӕгъдауӕй ӕмӕ ивар бафыста 2000 сомы. Афтӕмӕй та ацы препараттӕй пайда кӕныны хъуыддаг стыр зиан хӕссы адӕймаджы организмӕн. Кӕд препарат лирика хауы афтӕ хуыйнӕг афтеккон наркотиктӕм, уӕддӕр. Медицинӕйы дзы пайда кӕнынц куыд тыхджындӕр рыстуромӕн, афтӕ. Йе сконды ис ахӕм буарад прегабалин, кӕцы хауы наркотиктӕм. Адӕймагыл ӕндавы куыд сабыргӕнӕг буарад, афтӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг вӕййы ӕрмӕстдӕр фыццаг рӕстӕджыты ӕмӕ ӕрмӕстдӕр медицинон дозӕты. Если его использовать вот не в терапевтических дозах, в принципе, даже если его использовать в терапевтических дозах, но гораздо вот длительнее период, чем вот по назначению он должен был быть использован, все равно он вызывает эти явления. То есть параллельно развиваются такие вот ощущения так, абсолютного такого спокойствия, умиротворенности. Вот. Это вот самые такие симптомы, из-за которых человек подсаживается на этот препарат. Цыбыр рӕстӕгмӕ фаг нал вӕййы фыццаг дзы цы дозӕтӕ фӕпайда кӕнынц, уый. Бонӕй-бонмӕ адӕймагӕн фӕхъӕуы стырдӕр дозӕ ӕмӕ зианхӕссӕг буарад уацары баппары адӕймаджы. Препараттӕ дзӕвгар рӕстӕджы пайда кӕнгӕ ӕркӕны иууыл тӕссагдӕр фӕстиуджытӕм, кӕцыйӕ фӕстӕмӕ фӕндаг нал вӕййы. По аналогии с опиоидными наркотиками, он не относится к опиоидным наркотикам, нет, но у него очень героиноподобная ломка, абстиненция. В этот момент они начинают чувствовать абсолютно те же симптомы, которые чувствует героинозависимый этот больной. Все абсолютно то же самое. Эти страшные боли, и возбуждение, и агрессия, аутоагрессия. То есть агрессия может быть направлена на самого себя, на окружающих людей. Иу бакастӕй афтӕ тӕссаг чи нӕ зыны, ахӕм препараттӕй пайда кӕнынӕй фыццаг рады дӕр бахизын хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры. Уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр хъуамӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарой сывӕллӕтты уагахасты цыфӕнды ивындзинӕдтӕм дӕр. Со стороны учебных заведений города Цхинвал, именно со стороны дирекции школ, вот, вызывает тоже озабоченность тот факт, что, наверное, ходят все-таки какие-то слухи, что учащиеся, не дай бог, конечно, но могут употреблять вот эти таблетки, вот всякие спайсы, снюсы и вот эти таблетки лирика. Нами же со стороны инспекции по делам несовершеннолетних УВД города Цхинвал в частности проводятся профилактические беседы и мероприятия вот в учебных заведениях. То есть с подростками, с учащимися проводятся профилактические беседы, ну, о недопустимости употребления тех или иных вот этих вот препаратов. Мы им разъясняем последствия, вот, к чему это все может привести, и вот такая вот работа нами проводится. Никакой вот информации у нас нету на сегодняшний день. Не то, что мы не работаем и не, или не владеем какой-то информацией, но не было приводов вот в милицию по поводу вот этих запрещенных препаратов. Это я могу вам с уверенностью сказать. Бӕлвырд у иу хъуыддаг: наркотикон буарадтӕ пайда кӕсӕг никуы вӕййынц. Цыфӕнды наркотикон буарадтӕ пайда кӕнгӕйӕ дӕр сӕ фӕстиуджытӕ сты иухуызон. Царды цыфӕнды зындзинӕдтимӕ тохы кӕддӕриддӕр мӕлӕтыл фӕуӕлахиз вӕййы цард. Фӕлӕ мӕлӕты фӕндагыл чи слӕууыд, уыцы адӕймагӕн цалынмӕ нӕ байрӕджы, уӕдмӕ равзарӕн ис тох, кӕцы ӕнӕгуырысхойӕ хъуамӕ уа царды пайдайӕн. Черкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ирыстоны кӕдфӕнды дӕр кадджын уыдис ахуыргӕнӕджы професси. Ахуыргӕнӕг фыццаг рады райгуырӕн бӕстӕйӕн хъомыл кӕны сомбоны фӕлтӕр. Ирыстонӕн бирӕ аккаг хъӕбултӕ схъомыл кодта ахуыргӕнӕг Козаты Мария. Курдиатджын адӕймаджы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Козаты Мария Сардионы чызджы куысты стаж у ӕрдӕгӕнус. Ӕппӕт ацы рӕстӕг арвыста фыссӕн фӕйнӕджы раз. Математикӕ у зын предмет, кӕцыйы сӕдӕгай ахуыргӕнинӕгтӕ бауарзтой Мария Сардионы чызджы фӕрцы. Йӕ дӕргъвӕтин азты куысты дӕргъы уый ахуыргӕнӕгӕй куыста республикӕйы бирӕ скъолаты. Йӕ куыст та райдыдта Ленингоры районы скъолайӕ. Уырдӕм нысангонд ӕрцыд уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ. Йӕ царды ӕмбалимӕ дзы фӕкуыста 5 азы. В Ленингоре нехватка была преподавателей. И с обкома комсомола пришли и призвали: давайте поможем в Ленингорский район, направим, кто хочет, как хочет. Я заявила, и мой муж заявил: пожалуйста, мы поедем и будем помочь. И проработали около 5 лет. Притом я в 2 сменах, утром мне 4 часа, вечером еще 4 часа, я их могу запомнить, нет. Не было преподавателя, мы вынуждены были в Ленингорском работать, в Ленингорском районе работать вот так, день и ночь. Ленингоры скъолайы фӕстӕ Мария кусын райдыдта ноджыдӕр иу хъӕууон скъолайы. Ам нӕ фаг кодта хицӕн предметтӕ ахуыргӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕвзонг ахуыргӕнӕджы бахъуыд ӕндӕр предметтӕ сахуыр кӕнын дӕр. Математикӕйы ахуыргӕнӕг уӕвгӕ, йӕхи хъӕппӕрисӕй Гуфтайы скъолайы бакодта цалдӕр къорды. И что я в школе вижу? Никаких кружков. Не знают дети. Я открыла, я хорошо знаю шахматы. Хорошо знаю шашки, домино, всякое. Даже учитель физкультуры мне говорит: я не могу открыть эти кружки, потому что я сам не умею. Я уже тебя тоже научу в шахматы играть. А? Сывӕллӕтты иумиаг райрӕзты нысанӕн организацигонд ӕрцыд цӕстуынгӕ ӕрмӕджыты кабинет дӕр. Уӕлӕмхас куысты фӕрцы ахуыры фӕстийӕ чи зад, уыцы сывӕллӕттӕн Мария Сардионы чызджы фӕрцы фӕхуыздӕр сӕ ахуыр дӕр. Архайын хъуыд карзӕй, зӕгъы курдиатджын ахуыргӕнӕг, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы уыд ӕгъдауыл фӕхӕст уӕвӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ та предмет сахуыр кӕнынмӕ бацымыдис кӕнынӕн. Куыст сорганизаци кӕныны та ацы хъуыддаг у иуыл сӕйрагдӕр. Я организовала еще кабинет наглядных пособий по математике для детей. Там готовятся по математике предметы. Конус, усеченный конус, цилиндр и так далее, пирамида и там падает. Даже учителя вот Ленингорского района сделали аппарат такой, что показывает вот синус 30 градусов сколько, 40 градусов сколько и так далее. Таблица не надо было, а таблица была в этом прибор. Ӕппӕт йӕ цард сывӕллӕтты ахуырад ӕмӕ хъомыладӕн чи снывонд кодта, уыцы ахуыргӕнджытыл дзургӕйӕ уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы сӕ удыгъӕды миниуджытӕ, сӕ уарзондзинад сывӕллӕттӕм. Ӕнӕ ахӕм уарзондзинадӕй хорз ахуыргӕнӕгӕн суӕвӕн нӕй. Ахӕм адӕймӕгты фӕрцы сывӕллӕттӕ рацӕуынц ӕрмӕст бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ нӕ, фӕлӕ ма хорз ӕмӕ цымыдисон гоймӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр Мария Сардионы чызг йӕ ахуыргӕнинӕгтыл ӕмбӕлгӕ вӕййы сӕрыстыр йӕ зын, фӕлӕ ахадгӕ куыстӕй. Афӕдзы дӕргъы мах ӕвдисдзыстӕм репортажтӕ сгуыхт ахуыргӕнджытыл, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы фӕкуыстой скъолаты ӕмӕ сты кады аккаг. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». 12-ӕм скъолайы ӕрмдӕсныйады аивады къорд ӕмӕ ӕвзонг техникты станцӕйы ӕнгӕс къордты хъомылгӕнинӕгтӕ базонгӕ сты кӕрӕдзи куыстытимӕ. Сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын тынг цымыдисон уыд ӕндӕр стилы куыстытӕ фенын. Уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Горӕты 12-ӕм скъолайы уӕлӕмхас ахуырады фӕлгӕтты цы къордтӕ архайы, уыдонӕй сӕ иу у ӕрмдӕсныйады кружок. Архайынц дзы ӕртыккӕгӕмӕй 11-ӕм кълӕсты онг ахуыргӕнинӕгтӕ. Фыццаг бакастӕй цымӕ хӕслӕвӕрдтӕ зын не сты, сывӕллӕттӕн сӕ бон у сӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕ сты вазыгджын. Уалдзыгон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ кружокы хъомылгӕнинӕгтӕй алкӕмӕн дӕр ис бирӕ куыст. Алчидӕр тырны йӕ мадӕн кӕнӕ йӕ нанайӕн йӕхи къухтӕй исты лӕвар бацӕттӕ кӕныныл. Сывӕллӕттӕ ӕмзонгӕ кодтой кӕрӕдзийы куыстытимӕ, ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ахӕм иумиаг уроктӕ уадзын. 12-ӕм скъолайы ӕмӕ ӕвзонг техникты станцӕйы цы къордтӕ архайынц, уыдоны хъомылгӕнинӕгтӕ кӕрӕдзийӕн фенын кодтой сӕ арӕхстдзинад. Ахӕм мастер-классты фӕрцы сывӕллӕттӕ хъӕдырмӕгӕй бацӕттӕ кодтой цалдӕр цымыдисон куысты. Очень рады, что тут тоже делают такие вещи. Мы тоже хотим научиться так красиво и умело рисовать, как вот эти дети. У нас объединенный урок, мы все вместе дружно делаем выжигание. Я делаю башню, Астинскую башню, в которой наши предки прятались от врагов, защищались. Показали нам некоторые свои работы. Мы тоже показали свои работы. Нам понравились все их изделия. Изделия, которые могут делать очень многие талантливые дети. Ӕвзонг техникты станцӕйы арӕхстджын къухты къорды къухдариуӕггӕнӕг Цхуырбаты Роланд 12-ӕм скъолайы ӕрмдӕсныйады къорды хъомылгӕнинӕгты фӕхуыдта ӕвзонг техникты станцӕйы цы равдыст уагъд цӕуы, уырдӕм. Я привел своих детей в кружок «Умелые руки». Мы тоже занимаемся и выжиганием, и разные технические поделки тоже делаем. Ну, у Жени Ливановны здесь более обширный кружок по выжиганию. Мы решили детям показать, вот как выжигать более с профессиональной точки зрения. Она все-таки художник, и детям очень понравилось. Мы тоже свои работы несколько привезли им. Ну, на новой неделе мы их тоже приглашаем к нам на станцию юных техников. У нас действующая выставка. И, конечно, кружки тоже обойдут, чем занимаются наши дети, тоже посмотрят. 12-ӕм скъолайы сывӕллӕтты ӕрмдӕсныйадыл ахуыр кӕны ӕвзонг ахуыргӕнӕг Коцты Джени. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй къорды хъомылгӕнинӕгтӕ кӕрӕдзийӕн сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй бавдыстой, уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Принесли свои работы, вот показать нам, да, обмен опытом, так сказать, чтобы наши дети тоже видели, чем занимаются, какие работы делают в станции юных техников. И вот мы тоже показать свои работы, вот дети тоже тут делают очень много чего, и шкатулки. Ахуыргӕнинӕгтӕн къорды архайынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ. Ис сын сӕрмагонд кабинет, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕ. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕй тырнынц ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ. Отаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ацы бонты Ӕрыдоны уагъд ӕрцыд Афганистаны хӕсты фӕмардӕвӕг хъайтарты рухс номыл турнир стъолы теннисӕй. Ерысты хуссарирыстойнаг теннисисттӕ рамбылдтой 4 сыгъзӕрин ӕмӕ 1 та бронзӕ майданы. Лӕппуты хсӕн та радон хатт аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Бекъойты Эдвардӕн. Иуыл тыхджын та чызджыты хсӕн уыд Элбачиты Иринӕ. Ӕртыккаг бынат та бацахста Уалыты Иринӕ. 15-азон кӕлсӕ уыцы спортсменты хсӕн та фӕуӕлахиз Кокойты Аманда. 11-азон теннисистты хсӕн та рамбылдта Джиголаты Алана. Спортсменты архайдӕй тынг райгондӕй баззад республикӕйы командӕйы тренер Джиоты Мириан. Стъолы теннисы федерацийы къухдариуӕгад бузныгӕй баззад фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ӕмӕ Афганистаны хӕсты ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Муратӕй. Ерыстӕм ацӕуыны тыххӕй сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Ацы турнир нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕртыккаг бынатыл ацыдтӕн, уыди мӕ бон мӕ дыккагыл дӕр ацыдаин. Фӕлӕ нӕ уыдтӕн афтӕ цӕттӕ иннӕтӕм гӕсгӕ. Амӕй размӕ ма уыдис, мӕ уым дӕр ацыдтӕн ӕртыккагыл. Мӕ рамбылдтон ирын, кӕмӕ фембылдтӕн, ауый рамбылдтон ирын, мӕ ӕртыккагыл дӕр ацыдтӕн мӕхуыдтӕг. Мӕ тынг райгонд стӕм, тынг джӕх найсын байдонч. Гигулаева Алана сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бирӕ уыдысты, мӕхи дӕр зӕхх бафсӕдта кодтон, тренировкӕтӕ мӕ фунч хаста кодтон, цӕуылдӕр рамбылдтон. Первенство уыдис Северная Осетия ӕмӕ уым дӕр сӕ рамбылдтон, уым дӕр первый бацахстон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма фӕнды зӕгъын, ӕмӕ абон алӕвӕрд комкоммӕ эфиры уазӕг кӕй уыдзӕн Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Рустам. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.